شيخنا ونائبه الشيخ الحبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى الصالح، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. Di antara lagi sifat kesempurnaan Tuhan kita yang maha sempurna, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan alimun, artinya yang mengetahui. Jadi di sini sudah kita rasa bahagia karena kita ini senantiasa diketahui Allah terus menerus. Nang pertama tahu lawan kita, yang kedua mengetahui dengan keadaan kita. Coba, ini misalnya aja lah, presiden tahu lawan kita, bangga kada? Hah? Sidin tahu lawan aku aja. Ya lah. Bangga kada? Karena orang besar tahu lawan kita. Ada manguya ngaran aku kah sidin jar. Nah, kan kaimungan tuh. Ma jar, asa kada bajajak di lantai, inya baduduk. Kaimungan karena dikuya, diketahui oleh nang itu. Napa tadi? Urang besar tadi. Model acil jua lawan paman nih lah, bakandaraan pas di simpang ampat situ nah. Lalu ujar polisi, "Stop dulu." Ya kah? "SIM mana aja?" Jadi ujar nang anu, ujar acil di belakang, anu abahnya, anu patuh di mana pian ya? Nah, nya nang ngaran nang laki ngarannya Kasim. Paham kah? Nggih, nang laki ngaran Kasim. Jadi ujar nang bini, kan padahal polisi ini batakun, "SIM mana?" Batakun, "Mana SIM?" Cuma nang bini ini kada tapi paham. Bangsa bubungul pintar jua. Jadi, "Pabila pian patuh?" jar. Han, kan kaimungan kalo, karena polisi patuh kisahnya nih. Padahal urang batakun, "Mana SIM?" Ya kalo, batakun. Pahabisannya kada tapi kawa menjawab, ujar polisi, "Ikam kutilang." Jadi ujar nang Pak Kasim tadi, "Amun aku kutilang, nyawa katutut." Oh, ujar. Jadi lek ya kalo. Jadi kalau orang besar mengetahui, kalau orang besar tahu lawan kita, uma bangganya. Bangga kada? Nah, Allah tahu lawan kita. Dan Allah mengetahui pulang lawan keadaan kita, kehidupan kita, perjalanan kita. Nah, tambah bangga lagi nih. Nah, pintangan sini gin sudah kaimungan dah hati. Pintangan sini nah imung banar sudah. Allah mengetahui tanpa hati. Kalau kita mengetahui pakai alat, pakai alat perlu, ya kah? Perlu hati, namanya bahajat. Kalau Allah mengetahui tanpa akal, tanpa hati. Karena sidin bukan manusia, karena sidin kada baikung. Maka mustahil yang jahil, kada diterima akal kalau Tuhan itu bersifat jahil. Akal tidak menerima karena ampun ulahan sidin berataan, maulah sidin kada tahu. Mikrofon ini nah, nang maulah Cina, maulah Cina kada tahu lawan apa bahan-bahannya, nang merakitnya inya, mustahil. Jadi langit serta isinya semuanya ketahuan Allah, kenapa? Sidin ampun ulahan. Bumi berataan katahuan sidin, kenapa? Sidin ampun ulahan. Sama misalnya acil baulah wadai, maulah si acil kada tahu lawan rarampah wadai, maka sidin nang maulah, kada masuk akal. Nah, jadi jelas kita memandang diri kita, memandang alam semesta ini, nampak dasar bailmu Tuhan, dasar lihai Tuhan. Kada mungkin kadada nang kada diketahui, semua diketahuinya. Nang kedua adalah inilah tanda keahliannya, tanda kebisaannya. Karena arti ilmu nitu bisa, lihai. Ini nah, ya kalo maulah bangunan majelis ini, amun kada bisa, jadilah bangunan? Kada mungkin. Kada mungkin. Apabila bagus bangunan ini, apabila bagus sudah bendanya, menunjukakan nang maulah itu lihai. Jaka makanan tu bilanya nyaman berarti nang maulah ahli ngarannya. Nah, itu. Apalagi ulahan Allah, kadada nang kawa nurutinya. Jadi jangankan nuruti Allahnya, menyamai Allahnya, menyerupai Allahnya, menuruti ulahannya aja gin kada kawa. Nah, ini supaya timbul subhanallah, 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 hebatnya Allah, agungnya Allah. Nampak sudah, ya kalo, tabuka di hati kita tuh, tabuka sudah, oh, dasar lihai sidin baulah. Buktinya lihai, nang lain kada kawa menuruti. Lawan indah semuanya, elok, cantik, bungas. Nah, coba. Kita nih manusia nih lah, sejelek-jeleknya muha kita masih bungas amun dibawa ke Pulau Kembang, ya kalo. Apalagi ke kebun binatang mungkin ya. Sejelek-jeleknya muha kita masih bungas. Nah, itu. Lawan semua daripada napa, binatang-binatang nang diulah oleh Allah, semuanya ada keistimewaan, semuanya ada kelebihan, semuanya ada maziah. Itu keistimewaan. Nah, itu menunjukakan hebatnya Allah, lihainya Allah. Nah, jadi jelas sudah kalihaian Tuhan dah. Maka mustahil jahil. Nah, kada diterima, kada diterima akal kalau Tuhan itu jahil. Amun jahil kada mau jadi. Amunnya bungul kada mau jadi. Itu. Bunyinya aja sekolah napa ngarannya nang kepandaian bemasak tuh, sekolah napa? Ya kalo. Nah, lalu ai nang ngaran mintuha, apa ngarannya, minta ulahakan paisan basambal. Tukarakan iwak baung, makan nang baung 10 kilo nitu. Gonol banar ya kalo. Jadi dalam pikirannya kalau baungnya gonol berarti uyahnya sebigi, inya bahari babigi uyah. Imbah nitu janarnya seon. Uma. Dipais ai, maka mamaisnya barang aja. Lalu dikiaui karena kaimungan kan. Bisi minantu sekolah nang kepandaian bemasak tadi. Dikiaui mintuha lambung, mamarina. Iya nang bepender, ngini paisan kah jar, kasai tasilahu jar. Apa kuning banar. Ya banar urang nang bapidara nitu, dok lo. Nang seikung bepender pulang mintuha lambung, nya handak mati unda nih jar. Nya nang seikung nih tinggi darah karena masin banar alahan pada wadi. Nah, ringkasnya, amun kada bisa kada mau jadi. Nah, sekarang nang kita lihat, masya Allah kan, semua jadi. Nah, awak kita nih jadi, oh berarti lihai Allah baulah. Ya Allah, berapa kita badangsanak kadada nang samanya rupa. Berapa kita badangsanak kadada nang samanya suara. Dasar lihai, dasar ahlinya Allah. Nah, itu. Banyak ai mun kita handak mengkiasakan, ya kalo, dari segi makanan kita, berasnya berapa macam. Imbah itu nang iwaknya macam-macam. Itu menunjukkan keahliannya berataan. Jadi Allah Ta'ala tu maulahakan lawan kita supaya kita melihat bekas daripada sifatnya. Nah, ada kalu unda, nah hebat kalu unda, nah lihai kalu unda, nah mulia kalu unda, nah sugih kalu unda. Jadi Tuhan itu batajalli di hati urang mukmin, batampai. Dengan apa? Lewat maulahakan alam semesta. Jadi alam semesta ini sebagai cendera mata dari Allah supaya hambanya nyaman mengganang sidinnya. Nah, jadi supaya hamba ini nyaman mengganang Allah, diulahakan nah ulahan-ulahannya, karena itu semuanya membuktiakan ke sana berataan. Mudahan hati kita dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lah. Karena tiada ada kesenangan, kekayaan melainkan nang sama itu tuh. Itu sudah nang luar biasa. Itu nang bangaran makrifat. Karena umur kita terbilang, terhitung dari kita mengenal Allah. Ya Allah, panjang longornya aja lah. Longornya aja nang panjang, umurnya kada. Kenapa? Mun balum makrifat kita lawan Tuhan. Itu. Jadi umur kita itu terhitung dari kita mengenal Allah. Kalau umur kita misalnya 50, kita mulai belajar tauhid sifat 20, makrifat mulai umur 40, berarti hanya 10 tahun aja umur kita. Nang terhitung umur itu mulai kita mengenali Allah. Sama apa mengenali Allah? Ya nang tadi. Balalihat sesuatu, nampak ini tanda wujudnya Allah, tanda kudratnya Allah, tanda iradatnya Allah, tanda lihainya Allah. Merasa sesuatu, nikmatnya Allah, kebaikan Allah, nikmatnya Allah, kebaikannya Allah, manyamannya, manyamannya, manyamannya. Nah, sama itu. Jadi mun kaganangan tarus itu nang ngaran dari makrifat tadi mahasilakan zikrullah. Nah, di situ terhitung umur kita. Terhitung di situ umur kita. Jadi berapa nang kakosongan umur kita tuh ya kalo, mulai umur setahun sampai 10 tahun, napa isinya? Bakeleker kita, bapainanan, babiniannya napa, main tali, badakuan, babonekaan, barumahan, ya kalo, bamasakan. Nah, itu babiniannya. Ada lalakiannya bakaliangan. Nah, itulah sudah umur setahun sampai 10 tahun habis nih tah. Nang umur 10 sampai 20 napa pulang? Hah? Isinya napa? Ada tadi bapainanan. Setahun sampai 10 isinya bapainanan. 10 tahun sampai 20 napa? Belelekan. Nah, apalagi tarawih ini rami belelekan nih. Harim, harim, harim jar. Nah. Ya tak. Aku tahu ai ya. Ya Allah, mbah sambil tarawih sambil belelekan ya kalo nah. Nah, itu isinya mulai napa, 10 tahun sampai 20 tahun isinya belelekan aja nih. Belelekan aja. Ini kada tahu beduit kah kada, yang penting belelekan ini. Kada tahu di urusan beduit, yang penting mak bah itu pang. No, penampilan harus benar, no, kendaraan wala minjem aja nih. Ya, penting penampilan. Umur 20 tahun sampai 30 tahun, 30 tahun apa isinya kita? Mencari pencarian, penghasilan. Itu isinya. Setahun, 10 tahun bapainanan, bapainanan aja. 10 sampai 20 tahun belelekan. Ya lah. 20 sampai 30 kawin langsung mencari penghasilan. Nah, mulai 30 ke 40, napa isinya pulang sudah? Sadang aja sudah, nang 30 tadi tutup buku sudah, itu kosong, nol. Nah, nang 30 sampai ke 40, apa aja kita menjalani umur sudah masa dewasa sudah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Itu aja lagi, an ashkura, handak bersyukur aja lagi nih. Itu isinya. Makanya ujar Apa ujar di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "Wa'lamu annamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun." Jadi isinya la'ibun wa lahun. Dunia yang pertama adalah isinya la'ib wa lahun, permainan. Ya. Ya lo, isinya permainan. Di mana masa kita kanak-kanak, ini permainan. Ya, nang umur satahun sampai 10 tahun, isinya permainan. Kira-kira ada lah lahir langsung basasengot? Itu paling kai nang semalam adalah kai jablay ya, timpang-timpang mubajir aja. Nah, ada lah langsung begigi lahir? Dada, mesti mulainya bayi, mulai kakanakan. Jadi illa la'ibun wa lahun, la'ib itu permainan, hasilnya lahun, artinya sia-sia. Nah, itu andaknya ayat itu masa kanak-kanak. Wa'lamu annamal hayatad dunya, annamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Imbah itu wa zinatun wa tafakhurun. Sambungan ayat. Nang kedua zinatun wa tafakhurun. Nang kedua sifatnya dunia itu adalah zinah, berhias-hias. Nah, iya toh, baju begosok, ya kah? Imbah itu pulang rambut, nah, bah ringkasnya nang ngaran lain lalat, lain kutu aja tasumbalit. Nah, ya kah? Nah, penampilan. Imbah itu pulang mata pakai lensa. Wah, ya kalo. Lensanya ada model kebiru-biruan, ada keabu-abuan. Amun hijau mata duitan. Nah, ini coba. Ya kalo, penampilan mantap. Ayo, gigi pakai kawat, amun ada giginya jua pang. Nah, ini penampilan. Inggih. Ya kalo, sudahnya nang baharum-harum. Nah, ini masa ya nang 10 tahun sampai 20 tadi nih isinya nih. Penampilan, bahias-hias. Nah, sambungannya napa? Wa zinatun wa tafakhurun. Sifatnya tafakhur, baagakan aja lagi. Arti baagakan tuh babungasan, babengkengan. Inggih, pahabisnya barabut pacaran. Urang munnya pacar diambil urang pirik basa. Nah, itu aja boleh. Kada menyuruh pacaran pang, ya Allah. Artinya napa? Masa itu tuh nah gelombangnya tafakhur, baagakan. Itu. Babinian tuh cangang, handak saku lawan aku jar. Hanya cangang handak jar. Nah, itu modelnya tuh itu sudah tadi. Ya kah? Itu isinya. Wa tafakhurun. Nah, imbah tuh wa takatsurun fil amwali wal aulad. Nah, ini masa dewasa. Jadi ayat itu luar biasa. Ya kan? Wa'lamu annamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun. Hanyar wa takatsurun fil amwal. Takatsur sifatnya apa? Mencari penghasilan. Handak menabung, mengumpulakan lawan duit tadi. Mbah itu selain daripada itu kan karena banyaknya anak dan sebagainya. Lalu pikiran tuh masalah duit aja. Jadi nang takatsur fil amwal kadada lagi nang pina handak, nang pina babengkeng-bengkeng. Masanya kada kawa. Ini ada ampunnya sudah. Masa kanak-kanaknya ada, masa remajanya ada, masa dewasanya ada. Jadi nang si masa dewasa ini kada memasuki lagi ke masa remaja. Ampih dah, karena pikirannya duit, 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 duit itu aja dah. Inya umurnya lain sudah. Pikiran bini anak, bini anak. Nah, sama apa supaya, nah, ini tadi memberikan kehidupan nang layak kepada bini lawan, nah, jadi pikiran, jadi kada lagi nang pina handak babengkeng-bengkeng, pina handak babungas-bungas, oh, kada lagi. Ringkasnya nang ngaran katiak bau mahung paling kada apa lagi, penting cair. Iya kalo. Ringkasnya bahujan bapanas, bahujan bapanas, penting dapat duit, dahulu kada. Kada mikirakan masanya. Nang remaja ni kada mau memasak kakanak ni kada mau. Inggih, mun nang remaja ni masak kakanak nah itu ngarannya ya nang bungul-bungul pintar ya. Lain anunya apa aja kita ada hal-halnya tuh sudah, batasan-batasan tuh sudah ada. Al-Quran luar biasa, luar biasa pembagiannya tuh nah ya Allah. Wa'lamu annamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Masa kanak-kanak ta. Wa zinatun wa tafakhurun. Masa remaja ta. Wa takatsurun fil amwal wal aulad. Nang dipikirakan harta anak-anak, harta-harta anak nah itu aja. Al-Quran. Namun tasalah kada ngini, gunakanlah nang tiga perkara ini tadi untuk ad-dunya mazra'atul akhirah. Kada tasalah nang bangaran bermain-main. Makanya kita ya sebagai mama lawan abah, sebagai orang tua sedapat mungkin apa maarahkan kepada anak kita. Apabila inya nukar papainanan, apabila inya bermain-main, hendaklah bagus saja kita kenalkan. Nah, ini dari Allah, dari Allah, dari Allah. Kenalkan Allah. Jadi tahunya bahwasanya nang maulahakan papainanan nang ini adalah Allah. Itu. Jadi ada zikrullah di dalam batinnya. Jadi kada tasalah handak bapainanan, handak pakai FF kah, ML kah, ya Allah. Nah, tapi kita harus waspadakan nang jangan sampai harus ada di utaknya tuh Allah, harus ada inya tahu di Allah. Biar sakali ha. Nah, itu harus ada. Jangan supaya inya tuh jangan layau lalu itu nah. Jangan larut. Nah, ingatakan nah, ini HP dari Allah, ini dari Allah, dari Allah, dari Allah, dari Allah, berkat Rasulullah, dari Allah, berkat Rasulullah. Supaya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Keduanya tuh inya tahu. Nah, itu. Nang kedua, wa zinatun wa tafakhurun. Salahkah kita bebengkeng-bengkeng? Salahkah kita behias? Kada. Ingatakan kebengkengan. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Al-Quran mengatakan, silahkan kita berhias, silahkan kita bebengkeng, tapi untuk apa? Untuk menampaiakan lawan Allah. Ya Allah, nah ulun nah, hamba pian ulun bebengkeng-bengkeng semata-mata minta lihat lawan pian. Ulun baharum-harum semata-mata adalah karena menghadap sampian. Ulun babungas-bungas semata karena pian, karena pian, karena pian. Supaya dikarenakan kepada Allah. Jadi kada tasalah. Jadi kada ada nang istilah tafakhur, handak maagaki urang, menyombongi urang, mengoyoi urang, tu kada ada. Kada ada. Lalu hasilnya tu menyukuri diri nang seorang tu diulah Tuhan indah, diulah Tuhan cantik, diulah Tuhan bungas. Nah itu hasilnya supaya pinandu minallah, semua dari Allah. Kada tasalah, handak babengkeng kah, handak baapa, cuma jangan lupa lawan modal. Napa modalnya? Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Semua dari Allah. Nah, itu. Semua dari Allah. Nah, jadi hasilnya ma'rifat. Nang ketiga, wa takatsurun fil amwali wal aulad. Tasalahkah kita menabung? Tasalahkah kita beisian duit? Tasalahkah kita banyak beisi anak dan cucu? Kada. Tapi kita tujukan supaya karena Allah. Harta kita gunakan untuk memfasilitasi, memudahkan melaksanakan tugas kita, yaitu ibadah. Itu. Jadi harta kita gunakan untuk kebaikan, kebaikan, kebaikan. Anak tadi kita arahkan kepada kebaikan-kebaikan. Jadi apa nang digawinya tu sama apa supaya nilainya jadi ibadah kepada Allah. Harta kita sama apa supaya nilainya jadi ibadah. Ni'mal malu salih fi yadir rajuli salih. Sebaik-baik harta letaknya di tangan orang yang baik. Karena apa? Arahnya, fokusnya kepada kebaikan. Coba mun nang di tangan urang nang zalim, di tangan urang nang fasik, di tangan urang nang jahat, dibawanya baapa? Basawer, sawer kah ngarannya? Nah, ya kalo, nang ka situ kena duitnya. Dibawanya nang ya ke tempat macam-macam lah. Nah, naudzubillah, naudzubillah. Nah, ini, tapi kalaunya letaknya, andaknya di tangan orang baik, maka arahnya jadi baik berataan. Mikrofon ni jua nah, ya kalo. Nggih, amun nang dijulung lawan pangasidahan isinya kasidah. Ya kalo, amun dijulung lawan bubuhan dangdut nah, iya dah. Badangdut am sudahnya. Jadi terserah ke mana menjulungnya, siapa mengikutinya, itu aja. Nah, itu. Jadi kada tasalah bisi mikrofon, kada tasalah bisi harta, tinggal siapa mengikutinya. Itu. Nah, jadi wa takatsurun fil amwali wal aulad. Nah, ini lalu di situ kita mencari orang yang bisa membimbing kita untuk mengarahkan harta kita. Kita mencari orang yang bisa membimbing anak-anak kita supaya anak dan harta tadi tidak jadi fitnah. Anak dan harta tadi kada menjadi bala. Anak dan harta tadi kada memudarat kepada kita. Lalu kita mencari urang nang kawa, nah, nang menggemblengnya. Jaka istilah kita tu lah beisian apa ngarannya, ular, cariakan pawangnya. Nah, sama apa supaya ular ni kada memangsa, supaya ular ni kada memudarat, sama itu. Nah, jadi jelas ya kah? Nah, jadi umur kita itu terhitung dari mengenal kita kepada Allah. Nah, jadi datang nang kada nyaman, ih, kada kawa unda ni hamba pang. Nang maatasi unda ni ada, yaitu Allah. Sabar. Nah, itu urang makrifat. Wayah-wayah dijulungnya nang nyaman-nyaman, rezeki dan sebagainya, syukuri. Nah, itu urang nang ngaran makrifat. Ya kah? Wawayah nang pina anu sulit keadaan, lalu kita batawakal, nitu nang ngarannya makrifat. Jadi urang nang batawakal, urang nang sabar, urang nang syukur, itu hasil daripada makrifat. Jadi si makrifat ini tadi maranakakan sabar, maranakakan syukur, maranakakan tawakal, maranakakan ridho, dan sebagainya. Ya kah? Dan maranakakan seperti pulang anu baik sangka. Kenapa? Sebab karena segala apa nang berlaku adalah perbuatan Allah. Nah, karena tahu inya semua perbuatan Allah, maka maranakakan baik sangka. Amun Tuhan bagagui, bah kada bataha pang, pasti ada pang kebaikannya, pasti ada pang hikmahnya, karena sidin jamil. Ya kah? Segala apabila sidin jamil, elok, berarti perbuatannya mengandung keelokan. Nah, itu. Kemudian ya sidin, maka patut bagi mukmin, nah, tiga situ aja dulu. Mudahan ada barokah manfaat, zahir batin minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Minta salawat kamilah tiga kali. Mudah-mudahan ulun sarumahan, sakeluargaan, dipanjangkan umur, sehat, diberikan selamat, diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat, dan jua untuk muslimin muslimat umat Nabi Muhammad. Ala tilka niyah, al-Fatihah wa ila hadratin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Diberitahukan di dalam kitab Tazkirun Nas, di situ ada satu masalah, yaitu mengqadha sumbahyang lima waktu. Karena bulan Ramadan bulan nang agung, bulan nang afdal, maka wali-wali bahari, di antaranya Al-Habib Syekh Abu Bakar bin Salih Salim Sahib Inat, Tarim Sahib Inat, beliau di akhir Jumat Ramadan, beliau mengqadha sumbahyang lima waktu sesudah Jumat. Nah, jadi dasar kita sama itu aja. Kanapa jadi manggawi? Unda handak mangodho, sama itu aja. Paham lah? Jadi kalau urang handak mangodho, kada kawa disalahkan, kada kawa ditentang. Kalau bid'ah, bid'ah. Urang handak mangodho, maambil berkat hari Jumat, Jumat akhir daripada Ramadan. Nah, jadi insya Allah isuk Jumat akhir Ramadan. Nah, jadi diumumakan untuk di majelis ini khusus bebinian. Nah, jadi lalakian insya Allah di masjid muka situ kena. Nah, jadi insya Allah habis Jumatan siapa nang handak umpat mengqadha, ya kah? Nah, di situ lalakian di masjid, babinian di majelis sini. Nah, jadi babinian anu kawa haja kada basungsung-sungsung turun. Imbah sumbahyang dohor, ya kah? Kawa haja. Ibarat di sini nih untuk babinian. Nah, jadi kalau untuk lalakian itu di masjid. Jadi supaya ya nang biasa-biasa tuh anu karena ya maandak parkir tangalih mitu nah, sasak. Nah, itu tasasak sedikit. Lawan babiniannya badahulu. Nah, lalu lalakian lalu ngalih. Nah, jadi kawa haja tasantai buhan babinian sedikit, ya kah? Nah, jadi lalakian di masjid, babinian insya Allah di majelis ini kena. Nah, jadi insya Allah fadilatnya mudah-mudahan itu menutupi, nah itu, menutupi daripada sesuatu nang kakurangan-kakurangan kita di dalam melaksanakan kefarduan, yaitu sumbahyang lima waktu. Mudah-mudahan itu nang manambaliakan mitu nah. Nah, nya ada jua kadang-kadang nang bapikiran, mun sama itu ja baik parai sumbahyang kena aja jar nah. Ini kan, ini kada pintar ngarannya. Itu baulah pikiran sorongonan ngarannya. Itulah. Makanya kan tadi tuh harapan ini menjadi tatambalan. Ya kada? Jaka ibarat ban tu ban serap. Nah, paham lah? Nah, itu artinya bisa aja nang ini kena bisa menjadi napa? Menjadi andalan kena di hari kiamat, paham lah? Tapi nang utamanya ya tadi tetap sumbahyang. Nang ngarannya gin model ban serap tadi. Itu. Nah, itu ja lah. Mudah-mudahan diridhoi kita berataan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهنا، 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 قد تعرض لك في هذه الليالي المتعرضون، وقصدك القاصدون، ورغب في جودك ومعروفك الطالبون. ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان. وأعدها علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام، زائدين لا منتقصين، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، مقبولين لا مطرودين، وعلى طاعتك أعنا يا رحمن. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان عتقاء وطلقاء ونقباء وأسرى وأجراء وأمناء من النار، فاجعلنا اللهم ووالدينا الحاضرين ووالدي جميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقبائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. وأدخلنا الجنة آمنين، واكفنا شر مصائب الدنيا والدين، وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد واجعلنا ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نسألك الجنة. نعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Di hati, sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. صلى الله ربنا.